Rein Tarm, Eesti parima jalgratturi nimetust ei tulnud, ehkki Tanel Kangert ütles, et selle, seda väärinuks mõni teine mees. Kuidas võtsid Taneli avaldust vastu? No kui ma oleks Taneli asemel selle karika saanud, siis ma ilmselt oleks täpselt samad sõnad lausunud, et äärmiselt keeruline oli seda valikut teha, et minul on võita ja Kerdil on võita, aga Taneli ei ole võitu, aga Tanelil on jälle midagi sellist, mis ei pruugi Eesti ratta ajalas mitte kunagi korduda, et sõita samas meeskonnas, mille liider võidab kollane särki olla seal üks võtme abimehi, et see on see on hoopis teine galaktika, see on teine dimensioon, see on paljud ratturite unistus, et sõita sellises meeskonnas ja see näitab ka seda natukese, et nad valisid Taneli parimaks, et jalgrattasport on ikkagi meeskonna ala, et meid vaadatakse liiga palju kui üksiks sõitada, aga tegelikult meie tulemus realiseeritakse meeskonna arvelt ikkagi, et minu arust oli valik õige. Nüüd oled ise ka selle sama meeskonna Astana liige, et millised on järgmise hooaja lootused? No, eks põhiootused on ikka need, et täidaks meeskonna ootusi. Et ilmselt mul toodatakse vähemalt samasugust rolli, kui Tanel on suutnud kanda ja et kui ma selle juba ära suudan teha, et siis on nagu väga hea, et siis on juba nii-öelda palgamakse rahul, aga eks ikkagi omad ambitsioonid on ka, et vast avaneb mõni uks, kus õnnestub endalgi tulemus ära teha, kuskil võid kirja saada, et siuksed kaheti eesmärgid, et esimene meeskond ja siis sooviks ikkagi ise ka midagi ära teha. Ma arvan, et selle võimaluse ma saan. Kuidas enda tänavuse aastaga jääd rahule? No, algus ikkagi käis veel seal taastumine eelmistest hooaegadest ja sellest raskest august välja tulemine, aga pärast kui Eesti arstid ma korda suutsid teha, et siis läks ikkagi vaikselt ülesmäge kõik ja lõpus olin siin täitsa nagu selline nagu ma pean olema ja ma arvan, et ma võin rahule jääda, et kaks võitu ma pole vist kunagi kahte võitu ajal saanud, et ma olen rahul. Kumb võitudest magusam oli? Noh, kindlasti Türgi tuuri võit, sellepärast, et see oli vahetud pärast operatsiooni ja pärast sellist rasket aega ja see oli ka kõige raskem tuuri etapp ja üli pikk etapp, et siuke nii-öelda queen stage, mida kõik jahivad ja kõik ihaldavad võita. Kuid samas hooaja lõpuvõit oli jälle see, et see jälle andis kinnitust mulle, et seal ma nagu kinnitasin, et kõik liigub paremuse poole. Sa oled juba Astana meeskonnaga tuttav ka, trenne ka koos tehtud või veel mitte? Ega peale Taneli ja Vino Kuurevis ma seal kedagi tunne, et Vinoga ma sõitsin ise kunagi ammustel aegadel võidu ja mäletan, et kohe esimesel võidusõidul, kus koos sõitsime, tuli ta mu juttu rääkima ja ma olin veel veloturi liider ja võitsin veloturi ära tollel ajal, et siis ta kohe tuli mind juhendama, mida ma peaks tegema, et kuidas oma särki kaitsta, et tundub see igati asjalik manager olevat. Aga rohkemad kokkupuuded praegu meeskonnaga ei ole, et nii palju kui võidusõidul olen näinud ja nendega suhelnud seal. Et eks laagris näha ole. Nii et enda ootused on, ütleme, kui mitte suured, siis vähemalt suur ootusärevus on siis. Nojah, ma ütlen otsa välja, et ega mu ootused on suured, et ega ma keskmist hooaega ei tahaks teha, et tahaks ikka pigem hea hooaega teha. Nii et loodame, et see hea hooaeg tuleb. Loodame. Aitäh.